Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy i su 17 inch mag rims ta dun'é un toke sportief. E ta super espasioso, sea ta pa hiba mi yu na skol, training òf un dia ku famia na laman, mi por konta ku mi MG ZS Crossover pa tur okashon. Un outo safe na un prijs super atraktivo. Bel 462 7444 òf mail nos na sales@starcuracao.com. Ku mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. Bon nochi y alabes un bon siman na abo cu awe djaluna 24 di october tambe ta sigui otro edicion di Noti Ex Estelar. Pa awe nochi tambe nos tin un cantidad di noticia prepara pa abo, entre otro negociacionnan pa refineria Isla cu ta canando den e bon caminda. Polis a baha hobennan cu mal comportacion for di bus. Tambe nos tin Festival di Tumba 2023 ku ta kla pa ranka sali. Hóben di 18 aña den korte pa posishon di mariwana. I nos tin CBV ku a bai serka Prome Minister pa ekspresá nan preokupashon. Tur esaki i muchu mas. Kòrda bon, nos ta kontentu ku awe tambe bo ta sigui nos riba un di e plataformanan di Extra pa asina bo ta na altura di tur loke ta notisia. E negosiashonnan pa yega na e maneho nobo di refineria ta kanando bon. No ta un proseso fásil, pero Prome Minister Gilmar Pisas a splika kon leu nan ta ku esaki i kiko ta bai sigui awor. Aki ratu na mi na un papel mi tin tres or reunion di e grupo gubernamental, esei si bo sa ora pa firma e heads of agreement tin dos dos grupo esun di RDK i tambe esun di gobièrnu, eseinan nos ta bin yega na akuerdonan ku otro. Nos entretantu a mira e proof of funds, e proof of products tambe ku a bini nos a bisa ku e e ta sufisiente pero nos ta ke tòg un tiki mas mas tantu pasobra e konsorsio ta un un konsorsio konsistí di shete persona e konsorsio ei nos ke pa tur join bira unu anto na momento ku e konsorsionan join bira unu esan ku ta pone esei riba mesa anto nos ta kla praktikamente pa firma e heads of agreement kanando pa yega na e lease agreement. Huntu ku ne tambe nos tin e bo sa kaba e parti ambiental. Bon ta, aunke mi no a verwagt ku e gruponan, e pressiegroepnan lo a bai dado momento delantá korte, pero e uitspraak ei a yuda nos, anto enanan nos a pasa tur lokual ta trata ku loke korte ta disi lanti den e lei aki, anto awor aki e ta bayendo su ròndu di e stakeholdersnan kaminda tin e kombersashonnan, kaminda esei nos ta pensa pa mart ultimo, mart, mart próksimo bini un. Esaki pasa Parlamento, di hoy nos por ta garantisa, pasobra na momento cu bo yega na lease agreement ta cuminsa cu e trabounan, pero esey ke men cu ta start, ke men nos mester tin e ley in place prome cu start, enton mi ta calcula cu pa maart proximo nos tin e, anto hoy nos ta bringando o si nos logra cera e lease agreement cu nos a kere cu ta bay hopi mas facil, pero toch no ta asina ey, si nos logra cera esaki pa november, december, Anto yo i nos a kuminsá aña positivamente. Ke men nos ta hopi positivo riba esaki, ta bisa mi a keda ketu. Dikon mi a keda ketu? So mi tabata ke eigenlijk pa nos por tin tur kos op un rijtje pa por bin kla. Awor ke nos tine kasi 99.9% kla, anto ta detayenan chikitu tin anto pa nos por yega na e lease agreement. Kontinuando nos ta kambia di tema. Segun informenan un siudadano a basha awa di verf den e playa na Sint Joris. Pero departamento di GMN a tuma muestra pa sa presis kiko e ta i ki ta e efektonan. Fransen Mercelina, presidente di Unicuraçao ta elaborá. E departamento di gobièrnu GMN nan a tuma muestra, anto nan lo por bai determiná a base di lokual sali for di e resultado di e muestra ki konsekuensia presis e loke nan a basha di laman ei lo bai tin riba e bida di laman di laman pasobra hopi bia nos no ta para pensa riba konsekuensia a largo plaso anto nos ta hasi kos ku ta kontra nos mes kisas Nos ta basha e un sustansha di laman, anto un piskadó ta piska un piská. Kaminda nos ta basha e sustansha ei, Nos ta nos ke nos a yega seki piskadó i kumpra e piská ku nos mes a kontaminá ei bai kas bai duna nos yunan, nos famia i nos mes ta komele. Anto sin sa ku nos mes ta bezig ta perhudiká nos mes. Anto esei nos komo pueblo di Kòrsou enkele mester kuminsá para ketu na nos aktonan, foral ora nos ta atendé kosnan di naturalesa, wak e konsekuensia riba largo plaso. Anto fuera di e konsekuensia pa hende mes, tambe nos na Kòrsou awor aki Kòrsou ta ta konsentrando hopi riba turismo, ora ku e un pilar di ekonomia ku ta e refineria a sera, pues nos ta dependiendo hopi riba turismo awor aki. Anto e área di Sint Joris ei ta un di e áreanan ku foral deporte akuátiko pero tambe área di atrakshon pa keiru ta hopi popular tantu bou di e pueblo komo bou di e turista. Anto si nos ta atendé asini ku un di nos atrakshonnan turístiko ku ta kresiendo komo atrakshon, anto ei nos no ta konsiente ku nos ta bezig ta ta destruyendo Cuba. Cuba eigenlijk na fundeshi di un di nos pilarnan di ekonomia. Anto nos ke a saka ganashi komo isla for di e turismo, pero nos ta para ketu ku sierto aktonan ku nos ta kometé, nos mes ta kibra e fundeshi. Pues tur e plaka ku di belasting ku ta wòrdu invertí pa atraé mas turista, nos mes ta bezig ta koba e fundeshi i menasá di kibra e produkto turístiko ei. I un situashon den Haitiweg na Buena Vista ta saliendo kompletamente for di man. Ta trata di un famia ku pa basta tempu kaba sigur tres luna ta bibando terorisá den nan mes kas. Ta manda nan ku diferente opheto, kima nan vehíkulo i asta destruí kosnan den nan kas. Un di e habitantenan mes a konta nos kiko ta e kaso aktualmente. E situacion tabata asina ki mi no sa e problema precies. Nan a cuminsa bombardia e cas cu piedra te nan a kibra e etanit di e cas. Despues e ora kico a pasa? A dicidi di pone matras cu tur e cosnan bieu el a sali den medio nan aki cu tur. Despues e kos a bira ku nan a disidí bai da e otro kas, bai bombardiá e kas. Niun hende no por sali pafó. Anto e ora kiko a pasa? Djabièrnè, traberdí ei, nan a manda pieda, anto pieda a kohe un ansiano di 95 aña den su frenta. Awor ki e ansiano ta na kas di un hende, un hende a tuma el pasobra no por bai den e kas mas, pasobra nan a destruí tur e kas kompletamente. Derotá e kas ku nun hende no por biba mas den dje. Ke men awor aki tin un daño, un perhuisio di masha grandi mes ku nun hende no por biba mas den dje. Kibra nan a kibra e kas por kompleto ku awor aki ni biba bo por biba pasobra kada un biaha ku bo bini kai piedra ta kuminsá for di mitá di seis djatardi kaba te kaba te banda di di laga lo bisa sinku ora di madrugá pa kuater ora di madrugá. Despues ta bole kuminsá mèrdia si e di tres luna largu ta bai riba e kos ei. Na unda nos ta bai awor aki asina aki? Anto nan tin pensa, nan ta pensa ku ta ken, pero te ainda niun hende no hasi nada. Tur kaminda nan a kana, a kana, nada no wòrdu hasi. Te asta awor aki ta keda ketu bai asi. E kos a laba riba tres luna. Nan a pone un hende grandi awor aki. Sa manda piedra, pasobra ta bisa ku el a kai, pero e no a kai. Manda piedra te saka buraku den e señora su frenta. Un situashon por sierto basta lamentabel i tristu, pero por skucha e entrevista kompleto riba e página di Facebook di Extra ku ta Extra Curaçao. I nos ta pasa pa otro informe. Awe a duna inisio na e trabounan pa drecha un parti di Helmin Wiels Boulevard. Minister Charles Cooper a pone énfasis riba e kalidat di trabou ku e ta verwachtu i sigur ku e no ke pa e kayanan bin ku ola. Hopi pisa, hopi ser bisa kaba, lokual ku nos sigur ta bai lèt òp riba dje, anto nos a bisa esei na tur okashon, ta e kalidat di trabou ku tin ku wòrdu poné. Nos kayanan tin ku haña bèk un kapa di asfalt nobo, pero no solamente nobo. pero sin ola den dje. Sin ola den dje. Ke mi a di e esei ami a pidi e hefe di DOW pa let op hopi riba esei pa mi, pasobra nos tin ku purba saka e e e olanan for riba kaminda. E kaminda mester kore stret. Si nos por hasi esei na si na na otro parti di mundu por logra esei, nos tambe por logra esei. Ke men di esei ta algu ku nos ta bay paga tino riba dje. I ora ku e reglanan no violá nan pasobra abo komo kondusista ya bo den problema pasobra mi ta kue un ehèmpel ku a pasa na Nieuw Haven resien ta palabrá ku no por asfaltá ora ku awaseru kai. Anto ya ta asfaltá tòg ora awaseru kai. E konsekuensia di pa bo komo kondusista ora. Minister Cooper a hasi menshon tambe di e plan di mas ku 50 aña ku ta envolví 50 pa 60 miyon pa por drecha kayanan di Kòrsou. Awe por sierto nos a haña advis positivo riba dje di nos MOP plan ku ta Meerjarig Onderhoud Programma asina e yama, kaminda ku nos ta bai purba haña un liña di kredito di entre 50 pa 60 miyon pa aña p'e próksimo seis shete añanan. E mei ta hopi sèn nos ta bay haña, ta nifiká e ora ei ku nos lo por hasi muchu mas i rekuperá nos kareteranan. Pero pa por yega einanan nos ta dal paso pa paso. Nan ora aki ku nos haña e positief advies di Financiën, despues djei nos tin bai ku CFT, bai diskutí ku CFT, pa asina ei ora di wak kon ta bay paga i den kuantu aña ta bay paga e fiansa ei bèk di e liña di kredito di 50 pa 60 miyon pa aña ku nos ta bai atendé no solamente kaya kuné pero tur lokual ku ta infrastruktura. Ke meni e bedrag no ta pa asfaltamentu so, e ta pa tur, pa bòrchi, pa retonde, pa brùg, pa viadukt, etsetera. Tur lokual ku ta infrastruktura ta kai den e kuadro ei. I por sierto tin dos kaya ku ta nobo nobo aki na Kòrsou. Resientemente por a tuma nota ku trabounan di drecha kaya riba Don Martina Boulevard òf mihó konosí komo Nieuwe Haven tabata tumando lugá i por bisa práktikamente ku nan ta kla. Esaki riba e lado pabou, esta e lado ku ta kore di Biesheuvel pa Fokkerweg. Manera Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano a bisa, otro aña e otro lado ta yega na turno pa e tambe wòrdu drechá. Por bisa ku trabounan a kana kasi 100% manera a planifiká. Akinanan e trahadónan a traha anochi bai ku e mardugá i laga e kaya liber den dia. Na mes momento tabata tin trabounan di mantenshon tumando lugá riba Saturnusstraat. Aki sí a sera e kaya i traha den dia i por bisa awe tambe ku e kaya aki ta kla. Te ainda no a hasi trabounan di pintamentu, pero esei ta pendiente. Mas pabou por tuma nota ku trabounan riba e brùg, e banda di bin pariba ta kla i a kontinuá ku trabounan riba e otro lado. Komo outomobilista e petishon ta keda na kada un pa nos paga tinu i tin pasenshi den tráfiko, pasobra un tráfiko sigur ta den nos mes man. I nos ta kambia di tópiko. Polis a baha algun hóben ku komportashon indeseá for di konvoi. Mi kolega Tagiana Arroyo ta relatá. Komportashon di algun alumno ku ta hasi uso di transporte públiko ta laga hopi di deseá. Awe kosnan a bai asina leu ku mester a pidi presensia di polis. Segun por a komprondé, ya pa algun ratu shofèr di e konvoi ku tabata riba ruta pa Fuik a hala atenshon di e alumnonan tokante nan komportashon, pero nan a sigui i dado momento a bira molèster pa tantu e shofèr i tambe personanan ku tabata den e konvoi e momentu ei. Dado momento e shofèr a yama polis i a para na e siguiente parada di bùs ku ta na Yahwe. Ora e polisnan a yega, nan a atendé basta serio ku e hóbennan. Tambe a mustra nan riba nan komportashon no deseá i no aseptabel aki. Despues di algun ratu e konvoi a sigui su ruta sin e hóbennan. Den apenas tres siman Kòrsou a konosé tres morto den tráfiko. Durante un aksidente djadumingu mainta riba e krusada di Bermudaweg, Schottegatweg West, un persona a pèrdè su bida. Ta trata di Rignald Feliciano Francisca, Nasé na Kòrsou dia nuebe di yüni 1948. E ta bira e di 21 morto den tráfiko pa aña 2022. Bosero di Kuerpo Polisial di Kòrsou Alto Inspektor. Maurice Rosalina ta amplia riba e aksidente aki. Ta asina aki ku eksaktamente shete minüt pasá di nuebe sentral di polis haña notifikashon ku lo mester tabatin un aksidente basta serio a tuma lugá na e krusada Schottegatweg West, Bermudaweg. Nos a despachá nos unidatnan na e sitio di e aksidente. Aki a resultá di ta un aksidente kaminda tin tres vehíkulo enbolbí. Mi tin ku bisa ku lamentabelmente un di e okupantenan ku tabata sintá den un di e vehíkulonan no ta dunando señal di bida. Nos a despachá dòkter di polis n'e sitio ku a konstatá morto di e víktima eksaktamente 12 minüt pasá di dies. Bon, mi ta kere n'e momentonan aki nos ta den investigashon di e kaso. Mi ta warda esei te na momento ku e investigashon ta kla i ku famianan di e víktima wòrdu poné debidamente na altura di loke a sosodé. Señor Rosalina, tráfiko di Kòrsou den e último simannan, si mi por kue dos pa tres siman, ya kaba tin di tres morto den tráfiko, di kual dos di nan ta hit and run ku ainda no tin solushon. Kiko esaki ta bisa i ki mensahe señor Rosalina tin pa tur esnan ku ta trafiká den nos tráfiko? Mi ta kere en bèrdat asina aki ku último simannan tráfiko di Kòrsou ta bastante insigur ku aksidentenan ku ta tumando lugá i mi tin ku bisa lamentabelmente e último tres víktimanan ku a kai den tráfiko. Mi rekomendashon ta na outomobilistanan, usuarionan di nos vianan públiko pa paga bon tinu na reglanan di tráfiko, tambe respetá reglanan di tráfiko pa asina nos por tin un tráfiko sigur pa nos tur. Forsanan na famia di e víktima i pronto rekuperashon na esnan heridá. Un hóben ku a kaba di hasi 18 aña tabata den korte pa transporte di mariwana di Hulanda pa Kòrsou. Nos kolega Ivo Koran ta amplia riba esaki. Un hóben ku a kaba di hasi 18 aña a presentá den sala di korte akusá di a importá un kantidat di mariwana for di Hulanda. E hóben a presentá ku su tata na kas di korte pa responsabilisá su mes pa su akto. Segun e akusashon, na momento ku el a yega Kòrsou for di Hulanda, duana ku a tira un kòntròl riba ekipahe di e pasaheronan a tuma nota ku e tabata tin un pòchi di vaselin ku tabata demasiado pisá. Ora ku a kontrolá e a resultá ku tabata tin mariwana den dje. E hóben akusado a bisa awe ku tabata e tabata biba na Hulanda i a bin Kòrsou serka su tata. Un dia promé ku el a bula, un konosí, un tal Joey, a pidié hasi un fabor i hiba e pòchi pa su ruman muhé na Kòrsou. El a bisa ku nunka el a pensa ku Joey por hasi algu asina aki kuné. Segun e hóben, dor di konfiansa el a bai di akuerdo ku Joey pa hasié e fabor. Ta ora el a yega Kòrsou ku douana a kontrol'é, el a tuma nota ku den e pòchi tabata tin mariwana. Despues ku el a keda arestá i a bai liber pendiente tratamentu di su kaso, el a purba bèl Joey pero no a haña kontakto nunka mas kuné. E ta kere ku Joey a blòki'é. Fiskal a haña akusashon probá i a hasi demanda di 45 dia kondishonal, 90 ora di trabou pa komunidat, mará na un periodo di tres aña di prueba. Hues a papia hopi serio ku e akusado i a splik'é ku den e mundu di awendia no por tuma e risiko di tuma nada serka niun hende pa transportá. Hues, na final, a bai kompletamente di akuerdo ku e demanda di fiskal. Tur esakinan i mas, mañan den bo Matutino Extra. I ketu bai e kandela di karnaval ta sigui krese. Despues di dos aña sin karnaval i sin festival di tumba, 2023 lo bira grandi. Ta bira e di 50 biaha ku ta organisá festival di tumba na Kòrsou. Kolega Luis Curiel ta relatá. Asosiashon di Músiko i Artista di Kòrsou awenochi a tene un rueda di prensa pa di e forma ei ofisialmente anunsiá e fechanan pa loke ta trata Festival di Tumba 2023 i nan a presentá tambe e branding partnernan ku ya kaba sera un akuerdo ku e organisashon i a duna informashon general pa loke ta trata aktividatnan pendiente pa Festival di Tumba 2023. Manera ta konosí, e fechanan di tumba lo bai ta e tres anochinan preliminar ta dia 23, 24 i 25 di yanüari i e gran final lo tuma lugá dia 27 di yanüari 2023. Pa loke ta trata inskripshon di Festival di Tumba, esaki lo tuma lugá dia 15 di yanüari i pa djasabra awor Lo bai tin e promé gimmick pa loke ta trata karchinan di Festival di Tumba. Nan a pone un kantidat di karchi di benta pa e sekshon general i tambe pa sekshon di VIP ku e benta di karchi ku ta bai tuma lugá na e The Store di Licores Maduro situá na Dokweg. Amak a anunsiá tambe ku nan lo bai tin mas rueda di prensa pa di e forma ei sigui duna mas detaye i di nan siguiente rueda di prensa nan lo bai anunsiá tambe na ken Festival di Tumba 2023 lo wòrdu dediká. Den oranan di awe mèrdia sindikato CBV a bai fòrti serka Prome Minister Gilmar Pisas ku un petishon pa yama trankilidat bèk serka trahadónan di CMC despues ku djasabra Prome Minister mes a anuncia cu CMC ta failliet. Bon, bon, locual mi por bisa bo ta ta locual cu basta tempo caba ta gaande, esaki a wordo pone den su totalidad den un rapport. Esaki a wordo pone den un rapport caminda claramente e Nederlandse Zorgautoriteit a mustra esaki tabata un problema cu nos sa e caba, anto awor cu nos haña e confirmacion, esaki mi a dicidi di bisa publicamente pasobra nos tur tin cu stop, manera mi a bisa caba, di stop di Tapa solo ku un dede, skonde pa e bèrdat, anto hasi komo si fuera tur kos ta bon. Kos no ta bon, anto si kos no ta bon tin ku bisa esaki, anto na momento ku bisa esaki tin ku bisa kontra trech'é tambe. Anto esei klaramente mi no a duna un splikashon amplio awe ku nos tin un aksiepunt di dieskuater dosier, mi yam'é asina, i kaminda klaramente nos ta bai Atendé ku dosienan aki pa nos por sania e parti di CMC. Anto e parti mas importante ta na momento ku bo bisa ku bo ta teknikamente fayit, e ta trese su insertidumbrinan kuné, e ta trese su inseguridat tambe kuné. Anto esaki a sosodé no solamente ku e komunidat, pero prinsipalmente e trahadónan di CMC ku a sinti ku ey, nos pan ta na peliger. Kaminda ku mi ta bisa abiertamente nos ta garantisá ku esaki no ta bai ta e kaso komo gobièrnu. Si tur hende konosé gobièrnu aki, kuponan di trabou ta sumamente importante pa nan no bai pèrdí. Anto e e kuponan di trabou aki nos ta garantisá komo gobièrnu ku esaki ta ta keda intakto. Ke mende trahadónan por ta garantisá ku nos ta bai trata di solushoná e problemanan aki finansiero agudo ku tin den e e kompleho aki, den CMC mi nos ta bis'é, pero salbaguardiando semper kuponan di trabou ku ta sumamente importante. Annalisa Matilda, presidente di sindikato CBV, a indiká di ta sumamente satisfecho despues di e reunion ku Prome Minister. Nos ta sumamente satisfecho pasobra nos a bin pa loke ku nos a bini p'e. Na promé lugá ta pa sigur papia tokante e kuponan di trabou, sigur di nos miembronan, pasobra e inkietut ku a trese wikènt Tras di lomba a pone ku miembronan ta puntra nan mes kiko ta bay pasa next step ku nan. I nos ta sumamente satisfecho ku Minister President den menos ku bintikuater ora nos a haña un reunion kuné i el a duna kara kaminda el a bisa ku bèrdat lo bay atendé ku e parti na di teknikamente fayit ku CMC pero trahadónan por keda trankil. Anto esei nos ta yamá p'e komo sindikato pa tur dia di nobo nos trese trankilidat den e pueblo aki, trankilidat serka nos miembronan, serka e trahadónan ku ta laborá sigur. Anto mi ta bolé refutá, nos ta traha ku hende malu. Ke men pueblo di Kòrsou mester keda bon sirbí i nos tur sa, Hospital CMC ta e promé yamá den pais Kòrsou pa duna e servisio ei. Ke men nos ta gradisí señor Pisa sigur awe mèrdia ku el a traha tempu mirando su agenda i tòg el a mira e importansia pa nos den salubridat i no manera semper di turno ta manera salubridat ta eksistí. Nos a kuminsá ta bisto, nos a kuminsá sinti ku nos ta wòrdu apresiá, ku nos hendenan ta wòrdu balorá. Esei ta loke nos a bin ta boga p'e i nos ta yama un biaha mas danki pa esei, pasobra e komienso nobo i e era nobo pa CBV la kuminsá sigur, anto salubridat ta nifiká Kòrsou. No ta solamente CBV, Kòrsou. Pa algun aña kaba Amnesty International ta vigilá situashon ku refugiadonan na Kòrsou. E organisashon awor ta monitor kambionan den e maneho na Kòrsou. Banda di esaki Amnesty awor ta bai vigilá i investigá situashon na Aruba ku persona sin dokumento. Asina direktor Dagmar Oudshoorn di Amnesty Nederland ta splika den un entrevista ku Extra. Maar de situatie met Aruba, is dat nou daadwerkelijk anders dan op Curaçao? Ze hebben natuurlijk wel het vluchtelingenverdrag uh, getekend, maar betekent dat ook dat, dat mensen anders opgevangen worden daar zo? Um, nou, de, de vorige keer dat we hier waren, eh, zagen we ook inderdaad dat mensen uh, um, um, ook vast worden gezet. Nou, het mogen duidelijk zijn wat wij daarvan vinden. Mm. ook de omstandigheden waarop mensen worden vastgezet terwijl ze bescherming vragen, is een aandachtspunt. Um, en ook hoewel uh, ze inderdaad het vluchtelingenverdrag hebben ondertekend, weten we dat uh, tot nu toe eigenlijk niemand uh, um, asiel heeft gekregen. En op het moment dat je ziet Dat bijvoorbeeld Nederland veel verder van Venezuela af, maar daar wordt in 34% van de eerste aanvraag wel asiel verleend. Dus dat is wel een heel groot verschil. Dus hoewel de procedures misschien mogen verschillen en het ene eiland het vluchtelingenverdrag heeft ondertekend en de ander niet, is gewoon wel een gegeven dat het natuurlijk zeer opmerkelijk is om waar te nemen dat niemand asiel heeft gekregen van Venezolaanse afkomst. En jullie gaan nu onderzoeken wat daar aan ten grondslag ligt en wat er gebeurt met de mensen die daadwerkelijk Ja, hoe het in elkaar zit, wat de procedures zijn, hoe er met de mensen wordt omgegaan. En eigenlijk een, ja, eenzelfde onderzoek als we op Curaçao hebben gedaan. E proyekto Un Smile pa Kòrsou ta kontinuá. Ta trata di un kooperashon entre Asosiashon di Higienistanan di Boka, NAARVVM, na kabes, Smiles World na Hulanda, Stichting Help de Schoolkinderen van Curaçao i Zulaika Pinedo Brandao. I si den e proyekto piloto 232 mucha a bin tuma parti na e proyekto, awor ta spera sigur 500 mucha. E proyekto aki eigenlijk el a kuminsá na Hulanda ora ta tin Covid ku dos mondhygiënisten, dos kolega di nos na Hulanda, ku ta Lisette den Hartog ku Saskia van der Horst. Anto eigenlijk ora nan ora lockdown a bin kiko a pasa ku nan ta tin tur e tandpasta ku e tandenborstelnan. Anto nan di hey wara un ratu por ta nos por puntra voedselbank ku ora nan ta manda nan pakketjesnan ku nan por a manda nan parti di tandpasta ku tandenborstel pa e personanan, pa e muchanan. Dus asina e proyekto aki a kuminsá, anto e ta tin asina tantu éksito na Hulanda ku ta Smiles World, e dos damanan aki, ku nan a puntra nos e ora ei aki na Kòrsou kiko nos ta pensa i nos un pèrdè pa gana, pasobra nos ta hopi. Nos ke hasi hopi pa nos muchanan, anterior nos di no, laga nos dal bai. Dus teoria, asina e programa piloto a kuminsá den mart di aña aki, e tabata un éksito kompleto. Nos ta tin 232 mucha, anto e biaha aki nos ta spera 500 mucha. I e bario ku lo drenta awor ta Seru Papaya i Seru Fortuna. Próksimo dia seis di novèmber awor nos ta bai tin e siguiente bario, laga mi bisa bario pasobra nos ta bai na Seru Fortuna ku Seri Papaya, dus tur hendenan di e barionan ei, e muchanan entre sero pa diesocho aña por bishitá nos e dia ei di nuebe or pa dos or. Anto lokual ku ta hopi importante tambe ta ku nos lo bai kontinuá na e otro barionan tambe. Dus tur bario ta bin haña nan turno. Mi kolega Marco Zani Willems ta informá ku for di Hulanda airu kalor proveniente di Sur Europa lo por subi temperatura na nivel rèkòrt e siman aki. E siman aki lo por marka un rèkòrt nobo pa loke ta temperatura haltu den e periodo di aña aki na Hulanda. E lo por ta e fin di òktober di mas kalor. Pa loke ta sobrá di e siman aki Hulanda, praktikamente tur dia, lo bai mira temperatura riba 20 grado Celsius asta riba 22 grado Celsius. Esaki ta sumamente haltu pa e último siman di òktober. Segun meteorólogonan, e lo por bira asta un rèkòrt pa loke ta e periodo di aña aki. E temperatura ta kousá pa un área di preshon abou na wèst di Irlandia ku ta sòru pa un fluho konsistente di airu kalor for di sùit di Europa i ta hisa temperatura na Hulanda. Pa e motibu aki, e fin di òktober aki lo bai ta un di esan di mas kalor, si no ta esun di mas kalor di for di dia a kuminsá midi i registrá temperatura na Hulanda. Segun meteorólogonan, e fenómeno ta kuadra ku e proseso di kalentamentu global òf di kambio klimátiko i ku tempu e tipo di wer aki lo bira mas e norma en bes di e eksepshon. I tambe eklipse solar parsial di 25 di òktober lo ta visibel for di Hulanda. Mañan lo tin un eklipse solar parsial visibel for di Hulanda, pero wer lo por ta un opstákulo pa opservá esaki. Mañan lo tin un eklipse solar parsial visibel for di Hulanda. Luna lo pasa entre Tera i Solo i for di e punto di bista di Tera lo kubri Solo parsialmente kreando asina un eklipse solar parsial. E fenómeno lo kuminsá alrededor di diesnor di meinta i lo terminá unor di mèrdia, ora di Hulanda. Naturalmente bo mester di un bril spesial pa bo por mir'é, opserv'é, sin hasi daño na bo bista i órgano óptiko. Pero tur esaki ta si e wer kooperá. Segun pronóstiko e chèns ta grandi ku lo bai tin shelu nublá, ku lo hasi opservashon difísil, si no asta por ta imposibel. I nos ta sigui riba e tereno internashonal. Eks prome minister britániko Boris Johnson a anunsiá ku e lo no postulá su mes komo kandidato. E eks prome minister britániko Boris Johnson a anunsiá ku e lo no postulá su mes mas komo kandidato pa prome minister. Esaki, asina lagando e kaminda habrí pa e gran faborito Rishi Sunak pa remplasá Liz Truss komo hefe di gobièrnu i próksimo prome minister. Retiro di Truss a habri kaminda pa nombramentu di e eks minister di finansa Rishi Sunak, kende aktualmente ta e úniko kandidato. E otro posibel kandidato lo tabata minister Penny Mordaunt, pero esaki no a logra yega e mínimo rekerí. I nos ta pasa pa un nota sumamente interesante. For di awor hendenan rònt mundu por siña papiamentu for di e app YouTalk, ku ta presentá grabashonnan di papiadónan nativo di Kòrsou. For di awor hendenan rònt mundu por siña papiamentu for di e app di YouTalk ku ta presentá grabashonnan di papiadónan nativo di Kòrsou. Djarason 26 di òktober delegadonan na Universidat di Kòrsou su edukashon di konferensha teknológiko lo haña e promé splikashon kon e mesun app por wòrdu usá tambe serka papiadónan di papiamentu pa siña hopi idiomanan mas di mundu. YouTalk ta un kompania di edukashon situá na London ku a yuda mas di 30 mion hende rònt mundu pa siña idiomanan. Su mas bendí app di YouTalk ku ta traha riba mayoria di telefònnan smart, kòmpiuter i tabletnan ta inkluí un eskoho di 150 idioma pa siña. E idioma papiamentu a wòrdu poné riba e app aki ku yudansa di traduktornan di papiamentu Farien Alexander i Crisma Martis, kendenan ta biba na Kòrsou, i ku oudio grabá dor di papiadónan di papiamentu Lisandro Estrerga i Sibelle Reina, kendenan ámbos a krese na Kòrsou. Esei ta nos papiamentu. Interesante, òf no? I mi ta pasa den área deportivo mesora tambe. Ceddanne Rafaela nombrá komo mihó prospekto di e organisashon di Boston Red Sox. Mi kolega Carl Ruiter tin e detayenan di esaki tambe. Mas bon notisia pa Ceddanne Rafaela despues di a risibí vários premio i nominashon durante un tremendo 2022. Mas premio i mas rekonosementu ta bin pa e yu di Kòrsou Ceydan Rafaela. Esaki na momentu ku el a haña e premionan di prospekto mas destaká i tambe mihó prospekto di organisashon di Boston Red Sox. Esaki a keda emití pa e plataforma SoxProspects dot com, un plataforma ku ta sigui tur e prospektonan di e organisashon di Boston Red Sox. Ceydan a destaká en bèrdat tantu den klase A fuerte i tambe den dòbel A, kaminda ta tin sifranan impreshonante, kaminda el a kombiná hunga centerfield i shortstop, dos di e puestonan importante riba tereno. El a hasi esaki di gran forma, el a risibí hopi bon palabra pa lokual el a hasi den 2022 i awor ku e premionan aki ta sigui mustra ku Ceydan Rafaela ta na porta pa yega próksimo aña kisas Liga Grandi ku ekipo di Boston Red Sox. I esaki tabata tur nos notisianan riba e dia di awe. Manera semper tabata un plaser informá bo te kaminda ku bo ta. Kòrda kumpra bo korant èkstra mañan pa algun di esakinan i mas i kòrda tambe riba nos sita mañan riba e mesun plataforma aki na e mesun orario. Pasa un felis anochi.